tuolo tau oli oli le manuia. Wa vea nei mo o tau. Mai o tau whawhitai le tua. Le wa walaulia o tau ilona malo. Ile suafa le tama, male alo, male ngangu pa ia. Ia fatasi le ni ma o tau. Ia fatasi le Ole ata oto ia fa maene. O tai no loto le whafonga tapua I mau mai o Samoa le atu nupele. O wao Samoa le ia I vivia. O le fue lave lave ma le vao filifili. E le ai lava se tasi. Na te toe vai tapuina le pa ia ma le mamalu o Samoa. Ai ofu alofa, ma whanta alofa, I le nuu whantua tua o le tua I le nei tai au. Mai ai maunga maurulunga se o I maunga iti. Le atu nu pele o Samoa, whanta alofa foi. Le puleanga whake o Samoa pia. Mi tamā o le puleanga. Hapea le paia maurulunga o le puleanga. Ma lo le soifua manuia. Ma lo le whātuatoa, ma lo le tautua, ma le tatalu. Le aso le nei u whama malu e le kalesia o au. O le sulfanga o Yesu le anga lofa mamana. A fiomela ia se o tātou mamoli nei whainga tau langa I le tua. Tātou te sufi ai lo na lofa ma lo na anga le lei. Talo le nei whainga tau langa. Ia iai manuia o le tua ia Samoa o le puleanga. Papiasi o tātou mtanga luenga nei. Tātou te talo ai lana puipuinga. Mai se anu whamanianga. Mo si o tātou wātu nu pele o Samoa ma le puleanga. Momoli nei whainga taulanga e te talo ai. Mo le awhionga o le tamapa ia Pope Francis. Mawasa no fuanga I le ola e whau. Tā pena I tātou nei whainga taulanga. O ani o tātou reanga. O ani o tātou seni o tātou vaivainga Samoa. Tātou mo moli le tua. Ia iailang whamanga longa. Manu whamanianga. Tā pena I tātou nei whainga taulanga. I lona alofa ma lona anga le lei. O te tautau I le atua, ne ona le mena uma, ma o tau soi. Alofa mai a te tātou le atua I ona le mana uma. Whamangalo mea tātou anga sala, vātu tātou le ola e whāngawau. Amen.
o te talo. Le atuai o le angalofa ua e fulu e sea o mātou angasala. Ua e tumai ai mātou le ola fau le anganga. Ua e tongi ola mātou i le toto ke miso. O mātou whammaluina le toetu o ke miso. Ia e whātaleina lo mātou mālama la maanga i nei whamonianga. Ma ia e whāwhaula me alofa le ola. I te tonu o i mātou. O la mātou lenga le nei alatu lo mātou wali o Jesu ke miso lo walo. Ua saifua i e pulvatasi ma oe mele nganga pa ia. O le tua tasi ma le whāwavau lava. Folafolanga, mai le tusionga luenga ila na mta upo elima. Folafola lo na fuai upo sifulu male lua, fa awa ul sifulu male ono. Ngaluenga ila na mta upo elima. Folafola lo na fuai upo sifulu male lua, fa awa ul sifulu male ono. Ole matua, wa atili ai ona fa opopoina ile lii o e fa tuatua. E toa tele o tane a toa mafufine. Tātou whaitau, whela whalafoa ai ai. Ua whaia e lima le au apostolo whailonga mawawenga i tele i lungo le nu. Sai le whaapao longo Solomona fo i lātou umalawa, ma le loto ngatasi. Watili ai ona whaapopoina i le li e ua whātuatua. E toa tele o tane a toa mafufine. Whāuau le fola. Ole upu, aleli.
lava Israelu e whāwawa lava luna lufa ia whapea tu lava le aingoa luna e whāwawa lava luna lufa ia whapea tu lava i rātou e mātatau i le ali e whāwawa lava luna lufa mama tuli manua pito arunga ole mea lea ua whaia e lea di ole mea tātou te ofo ai pe awa ai ai ole asore nei ua whaia e lea di ia tātou oli mafia fia i ai manuia mai lava ia manuia leo maliu mai le sua fau le adi matou te whamanuia atu ia te outou i le whale o le adi o le atua o le ali lea uana whamalama mai a te i tātou i nā nono ia i mai a le taulanga ia o ini fole fata fai taulanga Paalinga me tā upu mua mua, pola mai whai upo e iwa, wha au se fulu male tolu, to e si il whai upo e se fulu male fitu, wha au se fulu male iwa. Paalinga me tā upu mua mua, pola mai whai upo e iwa, wha au se fulu male tolu, to e si il whai upo e se fulu male fitu, wha au se fulu male iwa. Matua. Sa au oti, wha au ta foi, o te ola e wha avavau lava. Tātou fola whia wa ai. O au o Ioane, o lo o tō uso, ma le ua whaatasi ma o tō ia Iesu i le puapuanga. Ma le malo, a toa ma le ona sai. Na au i le motu e ingoa i a pātamo, ona o le awhionga le atua, ma le mau i a Iesu. Ua whaapea mai, o mea e te waaia, ia e tusi i se tusi, ma a watu i e kālesia e fitu, o e Efeso, o se Murana, ma Perikamo, ma Tuatira, ma Saurataisa, ma Filadelfia, ma Laodikeia. Sila le fai upe skul malfitu.
Wai te tonu fwoi tu ngā moli e fitu le tasi, e pei o le atali i o le tangata. Ua ofu ia i le ofu tata puvae. Ua fusia fwoi lo na fata i le fusi auro. Ua mino atu ia te ia, na opa ui whanea i o na mai e te sia i mosi. Awa ia mai mai na ato na unga i a tea, o whape mai a tea. Awa i te pepe, o au i nongu awa nei. O leo la nei lava, sa o woti, whaau ta foi, o te ola, e whaavavau lava. O ia te au foi ki o le oti ma se oli. E tusi mea nei noa, e mea oia i nei, a sona mea tusi kua mui. O le upu a le alii. E asua e whaatai. Matau poe lua se fulu, fola le se fulu ma le iwa, whawau le tolu se fulu ma le tasi. O le matua, ua mawai aso e vana, ua maliu atu Yesu, ua tū foi o ia i tutonu. Ua oi le afiafi o le na aso, o le ulua yaso leo le vai sa pati. Ua puni tia fai tutoa i le mea na poto ai le au so. Ona o le fefefe ia i utaia. O maliu atu Yesu o atu i tutonu, o na fetala i atu le o ia i ate i lantou, ia o tou manuia. O ia fetala i atu le mea, o na faali atu le i ate i lantou o na 5 malona i tū, o na oli ai lea o le au so i na ua lantou wa i atu i le ali. O na toi fetala i atu leo Yesu i ate i lantou, ia o tou manuia, whapea o na awina mai o au ele te maa, e whapea foi o na ua awina atu o tau. O ia whetala i atu le mea, o na manawa atu le o ia i ate i lantou ma whapea atu, i au tau talia le nganga pa ia. O i lantou lava tau te whaamangalo ina ai a lantou wang sala, e whaamangalo ina ia i lantou. O i lantou lava tau te tūpea i ai a lantou wang sala, e tūpea lava ia. A o toma o le tasi o le toa se fulu ma le toa lua, ua ingoa i ati tumu, e le i ai o ia ma i lantou ina ua maliu atu Yesu. O na whai atu lea o le au so i ate ia, ua mātu i loa atu le li, ua whai mai o ia i ate i lantou, a whai o te lewa i atu i ona 5, i mea na tutu i ai whao, ma tūlo tamatama i 5 i mea na tutu i ai whao, ma tūlo 5 i lona i tū, o te le tali tonu lama. Ua mawai e aso e valu, ua toi whaatasi o na so i le fale, ua whaatasi e foi i lantou matoma. Ua maliu atu Yesu a upuni whaitoa, ua tū foi o ia i tutonu ma whetala i atu, ia o tou manuia. Whetala i atu leo ia i atoma, au maia lo tamatama i 5 i nei,
Vai mai foi o lima, ma ia mai foi lo lima, ma tu mai lo itu. Aua foi e te masalavale, a ia e whātua tua. Na tali mai lea o toma ia te ia, lo wali ie ma lo atuai. Whetala iatu Yesu ia te ia, tō mai, o e whātua tua wawo e vai mai ia te. Amu ia o e lewa ai mai, a e whātua tua mai pēr. O isi foi whailonga e tele na whaia Yesu I luma o na soo, e le I tu sia I le nei tusi. O tu sia ia mea, ina ia tali tonu ai au tau, o Yesu ke riso lava ia, o le alo le atua, ina ia maua ai foi le ola I lona suafa, e au tau o e tali tonu. O le tala le leia le li. Samoa ia o tau manuia. Ne puleanga ia o tau manuia. Palauli malona I tū ia o tau manuia. Wai mai na ua sauni le tama o le atongie e alu I lana talonga. O na ia alu la ia I lona tamau fe po se au mai whamonianga. Ale na mai ai e le toe ina whamonianga I lona talii. Whai mai ai opu fe po I lona talii. Ia po uli o tino ai ia malamalama o manta. O le upu na tō mai le fofonga o le tamā o le whaamanuia I lona tali. Ale na whaia le tālonga le tali. Whai mai na tali whaali ali I le whaamanuianga na manui ai le tālonga le tali. Le ana ia toe fōi ai e mo moli le whawhitai le tamā. Whai mai o le whamanuia le a whepo, na manuia ai le atalii I le talonga. Whetau I fola, ma le asali nei, ua fofola ai le fala, o a fionga soifua le tua, peo na au mai le evangelia Ioane I le tai au le nei, Samoa ma le nuu whantutua. We mai le malelenga Yesu I lona au soo, ia o tau manuia. We mai e whaatolu lama o na malele ma sau no atu Yesu I lona au soo. We mai o le sau noanga lea Yesu, na wha manuia I lona au soo. Na te ai le matawhewhe, na te ai le popole o le au soo, ina ua la tau whaalongo, alanga mai Yesu ia o tau manuia. A whai mai o whaamanuianga ngā, na whaalongo ai le au apostolo, lea na la tau whai ai le ngaluenga, le fola mai le fola moa mua, le tusi o ngaluenga le au apostolo. Whai mai o la tau loto ngā tasitasi, o la tau whaia, whailonga mamavenga, e a fua mai I le whaamanuianga Yesu, ua o ai e whai le ngaluenga, ma le loto e tasi. Leanga lau whaalongo, I le whaamanuia Yesu, te ai le popole, te ai le fefe, a e tali tonu ma whaatotua, whaamoe ia Yesu. A le whai mai no lato whaantasitasi, whai longa, whai wavenga, e whai lo antu ai o Yesu to e tu, tātou mawai le whaantua. Ale mori mau e foi, le tusi whaalinga I le tae au le nei. Le mai o whafonga antu Yesu, ia Ioane le tusi o whaalinga. O au o le mua, o au o le muli, o au o le ola, e ola lava e o e whaavavau.
Mai le moli mauna na mai le tusi whaalinga. Moli mau mai a Yesu tu Yesu manu malo. Ai ale ka le sia i le asali nei. Pai mai wha malu le sulufanga o Yesu le anga lofa mamana. O so sa moa i le anta lea o Yesu le anga lofa mamana. Nga ki e aku e ke alui i ale i paka e ke maua le aka le lunga o le mafa. Ai ki e aku e ke anga i aku si umu masafaka e ke maua le aka leo Yesu le anga lofa mamanga. Ai alu fo i le malai va lele e ke maua i le anta lea. Ai se ale ne fatua tu ai le kalesia. Le anga o le alofa mamana o le atua na whaalia mai a Yesu Keriso. Ai masal salo lava le Samoa. E le whaatua tua lava e iai le masalo vali. E a upo Yesu i le tai au le nei ina ua masalo salo le tama o toma. Mai upo toma se ilonga va ai o na taritonu la ia. Ale feta lai ngā Yesu, tō mai so ia e te masalo vale, sa moa aua tātou te masalo salo vale. Le pule anga, whaatuatua, le malele Yesu i le tai au le nei, tōma, sa moa le pule anga, mai lo lima, tō mai mena tuto i whao, lo i tū lea. Ale o whama malu e sa moa, male lalo langi antoa o Yesu o le alofa mamana. Le anga o Yesu e toa ai pe au langa vale o le vasa. Taimia tātou te mamau ai sa moa ma Yesu, taimina e o mai ai mala ma puapua ngā. Leo whamanatu i le tai au le nei, aua tātou te masalo vale, a i o tātou whātua. Whātua ia Yesu o na mauaila ia o se sa moa manuia o se sa moa fia. Ne atu nu upele. Mai ale leo na whantu nei e manuia lulu tai au. Leo o wha manuia Yesu, wha manuia le toi ina o whepoi lo na antali. Sa moa o e wha manuia e lo watu nuu. Mantua o e whamanuia i le antali ma le alfofine. Maina langona i le antali upo le tamā. Na ia alu ai ma le fia. Whapena foi le au apostolo. Whalongo i le whamanuianga Yesu ia o tau manuia. Alina o whai ma le fia. Le whe au mo moli i le antua. Le atu no pele. E fia manuia sa moa pe a whai tātou te ngalulu e whatas. Ave ese le ola masalusalo, ave ese le ola whetuiai, a ia tasi a Yesu le ngalofa mamana. Leo o whamamalu le kalesia. Au maira i o le wheau lea sa moa, e whai mata i ala, e mauai si sa moa manuia. Whamo e moe a Yesu toe tu, o le asalo na lua le nei, talu ana toe tu mai Yesu, ma lele ai le tai au nei, ia o tau manuia, ia o tau talia le nganga pa ia. Ave ese la ia o le ola masalu salu sa moa. Ave ese le ola fitu iai, ngalulue fantasi po le ngalulue ei le au apostolo, mai le tusi o ngaluenga, Whaia mea fia, whaia whailonga, whaia vāvenga, o na ua whaalongo i le malele a Yesu. Lea le nei tai au, o le wheau mamoli lea, e whai, ma tai ala mo i tātou Samoa. Maua se Samoa manuia, maua se Samoa fia, pe a whai tātou te la lafo mea uma, ia Yesu o le angalofa mamana. Ia ngau ia o le punga vai o le ola. O ia o le alofa,
o ia o mea uma pe ona fai mai ele tusi o whaalinga. O ia o le mua mua, o ia o le muli muli, o ia o le ola e ola lava. Sa moa fai tātou te whāmu e moelo tātou i loa, mulu tātou poto e ngape. E a tātou whāmu e mai a Yesu le ngā lofa. Maua whāmu ni anga, o le whi au nā le aso le nei. Whāmanuia, mātua, whāmanuia le whānau. Sa moa, whāmanuia e fia maua se atu nuu fia male manuia. Ia o tau manuia. No tau whaafonga mo tātou whaalongolongo o whetalai mai le li ela na upu fola. Le si o tātou tutu lai, tau tino lo tātou whātua tua moni, o tu whātua tua le tua e tua tasi o le tamaa. Tātou te talo ma whaneo, tātou mana onga, e ala tātou talusanga lau tele. Tātou talusia, te mao tātou kuleanga, e maisi o na usu ai po umo le laulangi le awosi taulanga, le au na fawoto mai lātou umo o ofo ina no lātou soifua, mo le atua marana tala le lei. O le tātou o lenga lea i leli. Tālo sia se file mo le larolangi, e maisi e tunu o lo pe vai vai a. Ia iai pe le file mo e suto i tō, ia sa moa maona tangata. O le tātou o lenga lea i leli. Tātou tālo sia foi, lea fua mai maunga, tonu le tātou puleanga e maisi o le tātou mtanga ruenga. O tātou o lenga lea i leli. Tālo sia i lātou o umia to whinga teita. Tātou o lenga lea i leli. Le upu fola na la unga ina ela na au ona. Ve lea o se fatu e pau se ele lei. So i fua ai sa moa mo ntangata. E maisi o le tātou puleanga mo le tātou mtanga aluenga. Tātou o lenga lea i leli. Eli elo manto watu. Lea wai whaafafonga i tarusanga lo a inga malau whanau. Ia ilo wanga le lei mau whaamunia. Ono Yesu ke riso lo tātou wali.
Fafine yo tau tatalo tali le leia la o taulanga ma o tau taulanga le tua le tama e ona le mana o. Ne ali e ona le fatua tua ma le papsonga ua vea i matou. O se fafounga fou ia e tali e taulanga lau nu. Mai e tai matou mai le fia e whamamau. O la matou lenga le nei ono Yesu Keriso lo matou ali i. Ia fantasi le lima o tou. Ia fantasi o ia marou. Ina sia ia o tou loto. Tanto whawhetai I le rilo tanto atua Le te mai o le to se fue whawa mai o le malo si umalawa O se mita mita whai mo matou le whaftai atu atu E ala tu ya Yesu Keriso lo matou ali. Matou te vivi atu atu e mal fia tele silsili. Ile na ya so le seto. Ina ua vea Keriso la matou taulanga whaapaseka. O ia le tamai mamo e moni ua meseanga sala le lalolanga. O lona mali ua whaamatia I lo matou onti. A o lona taitu o whawhawai mātou I le ola. Ma le ala le mātou whatase e mauangelu mele langa. E whailo atu loba malu. A mātou o wela to pese whaitu mau o lo vi inga. Whapa ia nei me alofa. Ia vela antou mo I mātou o le tino, ma le tonto, lo mātou ali o Yesu Keriso. Au le tina anto ia le oti se oti de te lialo na lava mali. Tango ia I le areto ma vatu ia te oe le whawhitai.
Tofi ia na reto mamatu lo na so ma fa pe antu. Ina afta ngofi mai ai o to uma ma ai i ai. O lo tino le nei o ne afoi na antu mo o tau. Ina ua mai ta maftanga tango ye le ipu. Matu ya te oe le whaafitai ma le viinga. Tu atu le ipu lo nau so ma le whaape antu. Ina aftanga ofi mai ai o to uma ma feinu mai ai. O le ipu le nei o la utonto. O le tonto le whenga inga fau ma le whaama vau. Na whaamalingi ina mo tauta ngata uma. Na ia whamanga lui na ai ang sanga. Yo to whaia me nei ma whaamantunga i a te au. Oh, le misterio le fatto a tua. O mātou whāpta iatu i te oi. Ina we alo e mātou e tutu i o luma ma au amna atu i te oi. Fisoso ani mai e mātou uma. O hewa mautu whanga i le tino ma le tōtu ke riso. Ne ia whaatasta si e mātou mawhtanga i tasi e le anganga pa ia. Lea ni ie manatua lawe ka le sia i le lalulangi a atoa. Ina ia mātou ola i le alofa whaatasi ma mo seselo mātou aki e pikopo ma le tu ainga sa Ie manatua pope frani sisi, le na e vala awina mai le nei o langa. Le papatisonga, na oti a whaatasi ma kiriso, e whapena foe, na mautofi ia i lona toi tu. Ie manatua mātou uso mātua whawhine, ua foe atu i lo lātou ma lalonga, ma le wha moe le toi tuae. Ie talia i lātou whaatasi ma tangata ma li liu uma i le malamalamo o la wafio. Ie alofa mai a te mātou malawa. Ina ia mātou au ngā mātou ta wai whaatasi le ola e whaapavau, o Maria le tinata po le tua, Iosefa pa ia lantane, whaatasi ma apostolo ma le aupa ia uma. Ue na whaatinu ina lo fina ngalu i tupulanga uma. Mātou te fia vivi, ma whaanene whaatasi ma i lātou i la wafio, e ala atu lo anu Iesu Keriso. Le tama mana e ono i watas mai anai a te ia. Le mafutanga mane nganga pa ia. O le venga malma malu atoa i lau fio. I le whawawau lava. Tātou te tālo mane whānangolang, I upuna wa mai no tātou tāmaha. Oh
mai mātou file mo i mātou wasi. I lau lau wha moti vana. Māsau mātou ma le anga sala pui pui mātou mai atu la ngau. Au mātou whātantari atu ma le whāmo i roi fia fia. Mo le fia mai lo mātou whaolau Yesu Keriso. Apostolo. O tu atu ya tolo file mu lo file mu tu ya tu ya to. Awana ya sila me mantou ngasala. Ai fa tu lo we kalesia. Mai ma tol file mu le taselo malo. La wa sai fu ai me fa ba lava. Amen. Ya to tu mau file mu le ali. Ya taselo ya malo. Autale te mai mamoe le atua. Autale na meseang sala le lalolangi. Manuie na tau la ulia il tal suanga il te mai mamoe.
le tātou te talo. Le atua mamana e ia me sakala me tau le se tu mātou talia. Mala mai o mātou mawhauwhau mo mātou loto le o lai whamawang. Mātou te talo mo au whamunianga e mese lau pui pui ngai a sa mo ato. Ia iai lo wangu le lei mo au whamunianga. O la mātou lenga le lei o no ke riso. Lo mātou ali i. O tau punu no nei, ma te talo mo whamonianga le tua. O na ole toi tu o lo na alo o tongi o lai, e le tua o tau mawe ai o tau o ana whanau, i o whamanuia, ia o tau, i le loto fia fia, ma le fi le mu. Amen. O le whaola o tau mau ai, le sauno tonga whavavau, talo sia ina i o tau mautofi i lona soifua whavavau. Ono le whātua tua o tau toi tutu whātasi ma ia i le papisonga. Ia pa ia o tau o langa ina ia o tau mafuta whātasi ai. Ma ia mo le whāwawau. Ia whātasi le li ma o tau. Lunga e te tātou malawa whāmanianga le tua mamana le suafata mā. Ma le alo ma le nganga pa ia. Le